É mori minins Mo ki bai Fidji Ka nporta Ku nhos Nhos ben entra li Pa N ben aprizenta nhos un múzika novu di Fidji Ka nporta Ki N sta ta ben lansa dia 17 Na 24 Washington Street Dorchester, Mass Subúrbiu di Boston. Nton, dja nhos sabe ma kel-li é últimu oportunidadi ki nhos ten, nhos ki é rizidenti na Mérka, di odja Fidji ka nporta. I tanbê, au mésmu ténpu, N krê sauda i N krê sauda nos Seba, Sebastião, i pa N da-l parabéns di show di onti. N ka stevi na zóna, mas N sa ta da-l parabéns pa muito sucesso e ke teve e pamodi um artista e é promotor e ki tem ki faze um artista tem sucesso. Nton Seba, parabéns! N ka sa txupa pila nau Pamodi mi é boss, N ta mori boss eh Ma nu ten ki da valor a ken ki merese Seba, bu sta di parabens Bu ten dimostradu ma bo é midjor promotor ah Kauverdianu, ok Bo é promotor ah, nau artista, ok Promotor, N sa tra-u txapéu ah Di promotor ki bo é maior promotor di Cabo Verde fla mi ki Phil G é ki fla pamodi um artista se sucesso sta na mon di um promotor ok parabéns e força e continua dja bu dimostra ma bo é midjor promotor di Cabo Verde Phil G ki dja abri boka dja fla ok Nton parabéns e continua e nta desejau muito sucesso na bu carreira na mundo di promoção na mundo di promotor ok ka tem ka tem ka tem di compara ku bo seba ok cuidado ha ki nfla assim é ka txupa pila ki nsa txupau pamodi mi não mi nka ta txupa ninguém pila mi é um artista di milhões ka mi é boss di Cabo Verde você entende ok nton Parabéns minis dja nhos odja ma N da parabéns pa Sebas Sebastião ka tem nada a ver do ke ta faze na internet ka tem nada a ver como e ta comporta na internet o, o importante é trabadju dje dimostra cabo-verdianos em geral ma el é midjor promotor de show cabo-verdiano Seba dja N dau é di bo bo é king promotor de Cabo Verde ok. Nton, minis, nton, nu dexa pa li, di Seba, agon sta ben prizenta nhos kel múzika. É un múzika ki inspira di onti pa oji, dja sta prontu pa prontu pa nu lansa-l dia 17, dia 17 di agostu na 24 Washington Street, na Dorchester, suburbu di Boston, ok? Nton, nhos ben obi, minis. Ya, dja N torna poi nha txapéu na kabésa Seba, grandi prumutor pa mi dja N da-u karta di king di midjór prumutor kabuverdianu Ok, ami no, ami N ka iguista ami é un indivíduo rialista ken merese N ta da Ok, nton é kela, é kela dja N da dja fika dadu minis Seba, Seba é midjór prumutor di inventu kabuverdianu Não há comparação Du ke faze Du ke faze pa Dynamo Epá kela tudo artista tem sonho pa tem Seba na se lado ok Parabéns Seba Alright Agora nu bem go na nos outra história ke show di dia 17 di agosto minis N ta spera ma casa ta sta cheio Si ka sta cheio si ka sta sold out ka nhos ka nhos Konta ku fidji ka nporta pamodi fidji ka nporta ka ta bai si ka ser sold out i dipos otu kuza keli e ultimu show ki nsta da na United States na Merka nsta ta finda nha karera ku es musika li sin dja mostra nhos ma mi e talentozu Deus dan grandi talentu na vira nton nhos obi es musika li sin nhos fla si nhos gosta ou no ok. Ma nhos ten ki da korason o nhos ten ki faze e kumentariu la si nhos kurti pa nu lansal em video o nau ok nton nu bai vamos então. Vamos a ela. Vamos a ela, sem demora na tempo. Ok, nton, nu bai. Ma si nhos gosta, nhos dexa komentariu, minis. Di onti pa oji, ah. Ken ken ta lenbra tempu. Please, tudu bes ki N ta poi algen ta manda mensajen pa pode fala un kuza. Please. Si nhos ka gosta tanbe nhos fla nhos ka gosta. Nhu toki, nhu toki, nhu ben buska nho. Nhu toki, nhu toki, nhu ben buska nho. Amodi, nhos kurti ou nau, minis? Nhos skrebe la, nhos kurti ou nau? Nhos kre pa nu lansa-l ku vídiu ou nau? Dia 17 di julhu, na 24 Washington Street, nu sta ba lansa-l la na Boston. Nhos fla-m si nhos ta kurti pa N lansa-l en vídiu tanbê ô nau. Hã? Nhos fla-m pa nu ta obi, nu ta obi pamodi múzika ó ki bu obi sô un bês ta da-u sensason di obi sugundu bês pa bu prova. Nton, nhos oi si nhos ta prova. Nhos oi si nhos ta prova. Más un bês, minis. Más un bês. Si nhos ta prova nhos dexa-m sabe. Si nau, N ta para N ka ta lansa. Mundu é benba tambe. Nhos sa ta obi dretu? Nhos skrebe la pa N odja. Ô nhos ta skubi, ô nhos ta baza, ô nhos ta kumesa. no no Pur isu ki N sta li ta faze festa Ka so mi ki gosta di no Bai invejozu i aben mata Fala kuzê bu krê. Minis, nhos fla si nhos gosta o no. Olha tot, olha tot, olha tot, olha tot. Ô no minis, nhos kurti ô no? Nhos skrebe la, nhos skrebe la. Maioria ki vense, nhos gosta ô no? Pamodi sta un palhasu li, sta un palhasu li na tudu nhos, sta un palhasu li. Palhasu, N ta blokiau, nunka más bu ta odja nha sena. Bo senpri, pa más un gaju faze un kuza puzitivu, ma bo senpri bu ta pika pamodi bu ka ta kurti. Si kalhar, mo, sera ki N kume bu pinhal? Ki bu sta tantu xatiadu, tantu di tudu mumentu bu ta bu ta entra so ku kuzas negativu ku mi? Credo mé. Ma N ta blokiau, N ta blokiau. Minis, nhos kurti o nau? Fans, nhos kurti o nau? Nhos kre pa N lansa o nau? Nhos fla-m, nhos kre pa N lansa? Ha? Nhos kre pa N lansa o nau? Nhos fla, nhos fla, minis. Credo, gen, minis fla sim, pa lansa sim. Obrigado, minis. É só kel ki me da nhos novidade. Ya, último show ki N sta ta da na United States pa tudu, pa tudu nhos ki sta li ta odjan. N sa ta ritaia, N sa ta riforma, ya, Vamos assim, ya, obrigado gente, obrigado, obrigado, muito obrigado mesmo. E nton ken ki ka teve oportunidade, ken ki ka tiver oportunidade di odjan, dja ka ta odjan mas, fidji dja sa ta bai, dja sa bai, fidji tene otu projetu, otu programas ki dja N ten ki ta bai. E purtantu é midjor pa mi. Hum ah nton dja N da nhos oportunidadi, dja N dexa nho, dja N informa nhos ma kel-li é últimu show ki N sta da na United States, dja nhos ka ta odja más. Públiku di United States, ken ki krê ten oportunidadi di odja Phil G, pa konxe Phil G, pa odja manera di Phil G, na dia 17 di agostu, dia 24, dia 17 di agostu, Di 2 semana na 24 na 24 Washington Street a Mass, Boston. Ok, minis? Nton nhos fika dretu. Não, N tene outro projeto, você entende? Um outro desafio. Então ka ten nada ku desafio di palco mas, ah? Ka ten nada mas ku desafio di palco. Então ken ki kre odjan e ten es oportunidade dia 17 de agosto. Ok na 24 Washington Street Dorchester mas é faxi nhos poi na nhos GPS nhos txiga la nu ba da dispidida di fidji ka nporta des mundu li ok pamodi N tene otu dizafiu ok minis nton beju obrigadu abrasu pa tudu nhos ke fans di fidji non so amigus simpatizantis etc etc ok. Obrigadu. Ate inimigu tanbe si kis bai, porta abertu pa bo ke inimigu ke haters. Ok minis? Abrasu, obrigadu minis. Sa ku nhos. I love yous guys.